Washilizi wandzani wahe daula Tropic FM, ntsohusana salamu ndo zahanyu leo tarehi 23. Makati yanu, ritsahwa ho utukufu wahe rais wahe Appel de Marseille, mze wahatru Alhadji Militaire ikao nge harumwa mbwana za huonesa wa ukweli no utukifu. Hadja ripara ili yadje yatekeleze makalima yalo yadjo uka mashashi holio nde hawa ndziro, idjo kovumia ye Komori, ika ngaromba Mwenyezi Mungu pvake kheri, ye yahowa, ho msaada wa Mungu, neze haki, apvenge rasalamu wa Komori wahwishiye nge urambie zenu. Watukufu wa Komori, salama na amani dju yahanyu, ohandza Rabbil Alamina. Haizo, usiku wa leo inu, unu mna umrongozi wa haja muhimu, hauka baada tsidungu ye taarifa yatekeleziwa ne mtukufu wahe manotable, Iburwa Sheha. Ami pvala ngamwidungo, ya bangu ndjilio notabilité, maudu, mwende mwahadisi, Mwenyezi Mungu yadjo djaaliya mdjeza mparani. Haukaya, watukufu wahe mila, Swafeni hafariki. Swafeni bin Yahaya Udembeni hafariki. Naye katsulindwa yaredjeyi. Na pvanu, Aliswalihi Hamsashiwa, mzalihane, mdzadze Mhambu, mbaba Mwinyafwamba, wa mdjini Ntsudjini. Hamba ukaya, ngapvo uzungu, no wazungu. Halafu hamba miongoni mwe mzungu wa hatwari, nde mzungu Mudu. Basi nyontsi pia, ngamdjuwao ukaya, omwendo Bob Denard yakana iho, yashangaze le beya la Mustafa Said Sheikh. Tadjadwa wakati rilo no unu, ka umwananyasi, ka ubani hatru, ngendo kana mwataba hinu, wa Shimoroni, ya ulawa, wa ili, mdzima hauliliwa Iparambwani, wakati wa mercenaires. Hata mpaka leo inu, kapvatsi udjuo ndopvi ya mwa. Ewasa hauliliwa, wamra heye mabinguni, zindzia zila, za dawe djuhula, wakati wa mercenaires. Basi tsidjibu halisi, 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 watukufu, Burwa Sheha, wanaisha wafanya appel ila. Wakati unda na message usiku wa leo inu. Oka Mwenyezi Mungu, yende usalitisho wandru wambende mdru ola. Mimi ndjasoma, mimi ntsuhutadja plasi, hata planton ntsuhutadjia, zo Farida paro zamba, kadhikana ngo zilo djumwa apvo. Sha Mwenyezi Mungu hadjaaliya wa Komori, waenshi Marseille, wamba mi nde mze ya ladhimu ntrende mbwana inu. Yapvo, Mwenyezi Mungu hadjaaliya wa Marseille wamba ntrende mbwana inu, apvaha ndo raisi wa Shababi Mkombozi, apvo nde mashababi wahe Komori kamili. Yapvo haina mbapvi pvanu pvalomba urongozi, udjo ufaidisha yentsi, Mwenyezi Mungu ngupvo wandru wadja warambia, ridjuwa. Haina pvali pvapara namba urongozi, udjo kandza yangamize ntsi, Mwenyezi Mungu ngupvo wandru wadja warambia. Epvenge haizo, usiku wa leo inu, wafenyiha budjilio mahususi, nele djamvi latrelelwa ni Athumani Azali, no wandru wahahe. Hapara emakoloneli wontsi. Hapara emawaziri, wandzani wahe, hamba Msaidie na Djae Hamada Shafi. Wende wakauhadisi mirongozi muhimu yahao, baada djana, hapara Sheikh Salimu, hende hadaka ngudjuo kekaye, edjumwa ipviri, rapvo djarengwa hatuwa, rawe kuro djarenga hatuwa, apvo zila luha, hampara Sheikh Salimu djana. Izo yamba ndaye naye, Sheikh Salimu nguzidjuo, wala ntsina uzamba izo. Sha izo ndjo hamba, ndiza parihana leo. Ndiza parihana leo hindri. Hamba wa Komori namwone. Tsika mpara pvanu bo madhwamana he majeshi. Nimwambieni ukaya, la vie ou la mort. Mabeka? Oui. Tsika mpara pvanu leo bo majeshi ndje mwambe madhwamana wahatru ndje mwambieni pvanu ka, ya daraja rilo niyo pvanu pva, usiku wa leo, ya daraja inu pvanu pva inu, la vie ou la mort. Inu mission, inu message wandzo wipvehe nde mana waripara Tropic FM. Oui, oui. Message yandjiliya uka hawapara staff yahe. Hende yawambia uka tsika mpandjeni mwambieni uka, e safara leo inu, la vie ou la mort. Ngarendao sontsi. Kina ukiri mdzima yende, hau wa Komori na wende. No livuke. Ha? Waho wadjishangalia baba mtsishangae. Allah. Mtsishangae. Ba mwono. Uka yeye kadjaba nde mwana hahe. Sha siri hakikisha ndo kaula Lukumani we motro Muslim. Mwono. Ka Muslim we ulowa. Watoto pia watore, wadja mondani, na nde mana wala waparisa warenga, na ukala waka warenga malaoni hao. Wenga mumiko ni mission. Ukeya howa, zinatija ngazotolwa ni Sheikh Salim. Na nizo ngazo rifavoriser sisi. Ayi, ngawe siri. Ulo siri Mwenyezi Mungu kaude uko wa mwana kwa zitimizi. Sha ngamhambe ka message tsambilwa. Ka Sheikh Salim ngudjotowa zinatija, eya howa. Nizo ngaziwafavoriser wowo. Ngaziwafavoriser ye? Le djamvi. He, apvo hado apvenu wazirongo. Ngazifavoriser wo Athumani Azali no wandru wahe. Sababu tuli mwa mtuli mpara iso soni mwangu. Ewa, marahaba kwezi. Ngazifavoriser wo Athumani Azali no wandru wahe. Halafu, hawambie ukaya. Eka mkazana. Hata pvariko mashababi mwararu. Wafu, mwaregeze roho zao. Na makandida waili, yawe nkodo yisa. Makandida, wadjo hulawa. Wadjo hulawa, mwe beti. Wadjo hulawa. Yawe nkodo yisa. Ba mwishiya, izo hambili Burwani hamba lavya ula mwaru, donc nari mredjeze bali yeye. Ewa. Oui, uswaza la zamba. Leo usiku. Horo hapvo, wandru watru nilo nawo iho, wanipara wandjuliza. Subhanallah. Wanipara wandjuliza. Epve ngapvo tsika umpara ni bwa Singani. Tsika umpara ni bwa Hambu. Tsika umpara ni bwa Ikoni. Tsika umpara ni bwa Mitsamihuli. Tsika umpara ni bwa Mbadjini. Nkado mbili. Bwa Mbadjini nganyi nkado mbili. Hauka nganyi Abdou Soefo. Nganyi ha Docteur Salim. Tsika umpara ni he Komori kamili. Tsika umpara ni bwa Itsandra, he mtukufu, Mwinyi Baraka za Swalihi. Tsika umpara ni bwa Ntsudjini. Ukaya, amrudinde dje ipvala namwambia no mwandoni, uka Swafeini, enda kaonda yarenge, enda kaondo ambassade, enda dailiye, hata almarhum Salim wa Djohari, wayapvihwa burubo, yaredjei, hakikisho zinu ngo zinu zinu kaya. Zambao kabisa hakikisho, na mi ngamwambio rika bude na rika djafa, hauka Athumani Azali nge hayi. Henge wadjoko uwe population ba. Jeshi la Komori hau. Wadjoka uwe, baada wa nusu djihadi, wa sinti mbapvi, wala watrelelwa ni mwana he dobi dobi, Lukumani, wadjo urenge engagement iyo. Zabari hindri, yani, ukaya, hauka kwadja hundra ze voti, hau ngwandzo zirenge za mvutu. Pvenu wa ze ndrongo, ze voti izo mwono ka, kapvatsi voti. Bwana journaliste mwendza baraka. Naam. Ka lazima nihunike utukufu haho, bahi kwa mwana nihweshele haho, sha lazima nihunike utukufu haho, kapvatsi voti. Hauka voti, waka nusu wahundru. Sha uono ka juzi, ra wala amba wahundru, ra wala amba kwadja hundra, hani mndru amba hebiwa, hende hashitaki wa Sheikh Salim. Haukude zidunga wewe? Hatsi zidunga. Hau ya zidunga dami mba. Zidunga, zidunga. Nge, ro la amba hundru. Ro la amba hibiwa. Wontsi pvani mndru hende hashitaki. Nge yapvo ze voti ngizo nda. Unambia. Yapvo ngapvo voti. Yapvo kapvatsi. Kwanza towe fidiya sha ze voti. Sa zilaluha. Ze voti sa zilaluha, zidunga na Athumani Azali zende zazo. Bahi hantsi miadi kwa kana wenda za haya eche. Kangondo zaye, ngudjo baliya wandru watsanu. Makandida waili, mtsudjwa ndopvi na ndopvi, na mashababi mararu. Ba amba uka, ika wa Komori, waoneze roho ntsanu izo zilawa, ngwadjo ute wapia wache modani. Wa Mkomori hura hufa. Allah. Athumani Azali leo saba leo. Allah. Leo usiku. Allah. Leo usiku. Eka ngwandzo nimwambe yazamba pvanu, na tsodjuha yarenge, yakentsi pvanu mna kentsi pvanu pvaza media, yadjambe zo ndrabo, ba mndru mwambe yanambe sayi. Subhanallah. Ba mi tsi upara ndjeni wambe ka, tsambilwa zo leo. Nu message ngo besho wa Komori. Halafu ambesho wa Komori, uka yaremwa nkado mbili apvendze. Yaremwa nkado mbili apvendze, bwa Hambu. Yaremwa nkado mbili apvendze, bwa Mbadjini. Yaremwa nkado mbili apvendze, bwa Inda, bwa Itsandra. Yaremwa nkado mbili apvendze, bwa Mitsamihuli. Hauna pvatsoka mdzima, yarapvo pvanu ashime datilo. Ngapvo mndru pvatsuo. Kapvatsi. Ana pvatsoka mdzima nambia. Pvanu. Wakela pvase commentaire. Kapvatsi. Ngamfanyo pvanu mndru yahwambie mahala rishime daliyo. Wandru walio pvanu ngwaonesa ushikitifu. Uka ngapvo mndru yahwambia ka rishime dige mahala kadha. Ngapvo yahwambia. Kapvatsi. Ba, ngapvo zi ushangaza udazi. Ezi ushangaza udjela uonoka, emotro ola, Muslim, hatsola lwa hitswa, ni Lukumani. Uone motro ola Fahad, ola yakauliwa ho mpirani, hatsola lwa hitswa, yande ze fidiya zahe. Uone motro ola Mvuvuni, uka, abe ho gendarmerie, hende hara lwa hitswa, hade tswa mwasa kila poubelle, hanikwa Mvuvuni, ngapvo ze ngozi ushangaza udazi, eka Athumani Azali amba kudjo towa roho. Bwana raisi kwezi unu wasuya ani inu message wakaudja uripare ha dharba ili djeri behe message inu. Ndaliyo. Nge udjo nika wa Komori ndrongo hindri, hauka eka itsoka ze natija zinu, hama de heli waonesa, zila wanayi, wa Komori udjo wanika ndrongo. Ukana mwezo zache. Mtsi Muslimu fidiya, na mfeda nyina he, hauna rifeda sina Muslimu. Allah. Ah oui, kwesa alila ka mdo twaro tsanu. Yapvo na ridjuwe sontsi, ya heke ndo ya mwando. Allah. Hauka pvani ye peuple. Ulange na magarde corps, ulange na jeshi. Wo kwatsi wa hurane, rane Komori. Hauka pvanu, angalia wone, mndru sikina ntsi yahe. Angalia wone Macky Sall. Sénégal. Bwana raisi, zinu ngo zamba pvanu ngo zihakikisho. Amzihakikisho, nami, mtsutsaha msaide nda pwe, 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 mafitsi yahe. Susula siasa, amwandza Othumani Azali wa ile adjabe tsi mkasa ndrabo, ngamdjo abe anambia. Déjà, ngena chargé, ngena mruhula wahe propagande yahao, ulo pvala, ulo djwa humpara. Yadje ambe zo namba zo ndrabo, amdjo abe anambe sa iyo. Sha nde kada yeye, yeye. Amba uzibenu wa pvanu makandida waili? Makandida waili, na mashababi, na maraya wa wararu. Eka watrende. Eka watrende, ngandzo wandru watsanu walawe, wa Komori wotsondja mwandani. Othumani Azali nde hamba, yapare staff yahe, enda kawambiazo, usiku wa leo inu. Inde mana wono, ntsi ndo pvahe linu. Sibuzi. Inu état d'urgence ya wa uparo na ngamso mdjini unu tsi pvahe linu. Hakika, hakika. Nongo unu tsi pvahe service. Tsitamba kosha mamo, ama mamno dare mpira. Inde sana bo mrongo utsondjusa mo. Subhanallah. Omrongo uwo, unshangaza. Hauna mbele ntsuno, ntsuno no moro no ribati. Uparo na tsi pva ngo za lindwe mimi. Wantru wanende hazini. Sha ule message ndjiliya. Tsilona leta ndjo Parisa, ndje ndjulizo Komori, ukaya ya remwandaru apvo pvendze. Othumani Azali amba ngutofidiya wandru watsanu, makandida waili, na mashababi mararu. Sha ze voti, she Salim ngumdjo mikazo ya howa. Basi. Ampara Sheikh Salim djana, henda mwambia, Sheikh Salim ndandza sinte mbapvi, amba non, pas question. La vie ou la mort. Towa. Uwambilwa kahamba, udjo kaoni kwa 40%. Yadjede, ya deuxième tour de nande, izo ndrabo, urengo pia, yatowero, yatofidiya wandru watsanu. Eka, wandru kwanza watrende, hawe. Eka wandru watrende. Donc, epvenge apvo wa Komori, tsika mparani hususwa le ma notables, mabanga mwona nao maudu, ye sujet yeke pvwahari. Haukaya, yakauziya, omtsindzano ho wandru, de ma notables wakaya. Eka zinu zidjiri, mana ngaromba Mwenyezi Mungu ya kheri, de amani na usalama. Sha heri yo utsawa. Ah, yo utsawa. Sha kedo la mbinguni ya eka zikiri, mhuu ya daula. Bane ka, wewe, okupvendze nambe namna, sha mimi, ndami nawe tafauti kwezi. Ehe. Eke mhuu ya daula hauwa, mathalani, zimkiniha. Ehe. Yapvo, wo midjini, yapvo mndru ngono hama ngapvatso dongo ka, djumwa mbili, ngapvatso koka, mana, population yapvo ngendo ya riki, amfikira mapvo. Pvalizo nandzo nihwambiye. Tsiono hama leo, le dju, tsizamba. Leo ngono kanga mi tranquille leo yinu. Leo tsiono kantsina madjifiri hata. Zo nandzo welewe. Pvanu, ye peuple, wao ndo madhwamana wahe ntsi, wahe dunia. Haina ntsi, e patron de peuple. Haina ntsi, ilo, haina ntsi, e patron de peuple. Sha pvala hula, ngasi hule. Tsena tsi sha mna motro akautarajia mwe sharia. Hamba pvala ministre, ola mndru haza hatru. Ewe ngwambo pvala leo, ino siku leo tsione Bambao. Ama jeni. Wa Bambao na wa Mahame. Wala wandisa djana. Ngwambo kabala ila ndrongo wanikwa message uka, wala ngwa réchauffé. Jeudi. Izo mbwe seze roho zao ziwambia, kwana réchauffé. Hauka mndru kotsi mwangu, tsiwambia ukaya, ewa. Othumani Azali hamba ukaya, udjo roha na roho ntsanu. Makandida waili, ntsudjua ndo wambe mashababi wala pvala ila ndrongo wasawani. Usawani kiwazo, na wewe. Unibabu so pvanu, uli utsuko tsani wabeka abudu de anambia, na we ngodjo lapva, sha tsina uhambia, hauka we muhamu. Mi pvanu mamtso upara sha, ntsino kana roho ndrafu tsa ila. Kutsina uaminifu hangu. Uko we muhamu, amzizo ndahu. Sha wandru wahamu pia wotsi. Aliswali hafu. Sha mi mtrangazadji kwezi mimi. Wa mtrangazadji hula Singani, na ndo hala Ibilisa. Wewe hula Singani, na Singani, ndo hala Ibilisa, sha uswali hafu. Sha Abdul Wahab hafu, sha Twahiri hafu, hapva yabakisha, ula ndo hala Ibilisa. Ula mndru kwamba Ibilisa, ula Ibilisa. Wo ndo hala Ibilisa. Kauna usiu, kono, wewe utsina udjo uhamini, mana ula Singani, na Singani ndo hala Ibilisa, yapvo mndru kauhamini. Sha, wandru pia Singani wote. Wewe ula Hambu na ukweli, ula aliswali, sha aliswali mdzadze wahe, ye mbaba wahe Mtsudjini, mdzadze wahe Hambu. Kwezi bwana président, naam. Yeze dakika zinu zeyise mana, undrenga ha dharura. Yehudi wa zamani ukaya, ushindano na Colonel Azali Assoumani, bwana Burhani Hamidu wo Msingani, nge wo Yehudi wa, abo unesheza ndrongo. Nge kudazo ka Othumani Azali, ye mindru yahe piya, yatowe Général Salimu, yatsioni ye ula. Labeka. Oui. Udiwaza ka Othumani Azali hawa jeshi Mtsahadju. Udiwaza ka waula wandru wa Mtsahadju. Hauda towa Général Salimu, Général Salimu kado ndaula abutu na kesini, sha hwenda na mwa kana we haru hotera. Othumani Azali. Ha? Kadhalika bi. Ya Othumani Azali ye karibu na mwanama mtukufu Hamidu Burhani. Ra na Ibilisa, ya zola mdji mdzima ndayi naye. Ko nge obligé le maswadaka ye. Nge obligé rwa idjanaza. Subhanallah. No hamdji na mo. Wala Ibilisa djia, hamdjia, Hamidu Burhani na mo. Subhanallah. Haukutsikubali. Yo djuwa Mngu. Mvu za mezi miraru, na mwaha, na midji, na mali, ya mndru tsola ko kashindi baya, sha maslaha, Hamidu Burhani ba. Halafu yakada mdjie na mo, nde mwananya Msingani. Halafu akuli kudjana bandi huamini, na ula Singani. Umawali waka Singani wafupi ya Mwenyezi Mungu djana wandru watshina, eka Mngu apvendze, وما توفيقي إلا بالله. Eka ngapvo mirongozi ya djamidjiro, ngamdjo unisamihi, akaba ntsilawa nende hazini, sha uli ho tsiparo tsinkwe mirongozi iyo, tsipveze tsipara, e mtukufu woyi, ndjeni pvehe message iyo. Hauka, yare mwaka ndo mbili apvo apvendze. Apvenge apvo, ma notable kamwona nao maudu. Abdou Dinde dje. Ba, wandru ma journaliste wo uredjei wa favoriser. She zitso wa favoriser, okwa redjei wa zamba. Othumani Azali, hamba ukaya, djumwa, ya howa, zina tsi shanga zidjo utolwa. Nizo ngazimfavoriser. Nika zimfavoriser, ngebidi wandru wado ntalize ntubu na nta, yandzo makandida waili, na mashababi wararu, walawe duniani, ikao yanikwe mission iyo, Lukumani mwanaye. Hauka idje peni, endo idje peni djau, ila wi gendarmerie wala. Ila wi tarumu Lukumani. Ila nde mana Othumani Azali, yenda hantsi, kaye mhuu wahe gendarmerie ya Ngazidja, Lukumani, haka uwo kana hura, hotowa roho. Eka kamdja kaudjuwa, zindrongo yapanga, ya ihantsi Othumani Azali. Watukufu wandzani, wanu wa matangazo ya Daula Tropic FM, kozidjo udja zidjo ka sirini, kozidjo utsatsa ya sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipvepveyao. Mimi osoni mwami holiho, e mtukufu woyi, hanibisiza uzi kado ndraru nne, kawajibu, na ngapvo siti zindji pvanu, amma ye huntsauwa, atsauwa, ikawajibu ndjuhe, yapvo roho hangu, iminyiha, ani ngami harumwa wakati mdziro djapvo ko tsifanya message, ikao tsitowa pvo mtsana, ha ndrongo ikao, haini mwanadamu ngebidi yadji djonise, apvo ndo homba Mwenyezi Mungu, amani, no usalama, she, e haki ipvenuhe, she, e haki She, amani ipvenuhe. Udja ke ima Mungu itsaho, sha Othumani Azali katsuitsaha, ukana mwezo zadje bwa Komori, kabla yaka ya mweni, ala kulli hali, SLC wa washasho midjini hatru. Ewe kusona kama ngapvo ndo pvandje. Na indjiye, na Othumani Azali alawe, ngapvo ndo pvandje, kapvana heri kashari. Ya wandru wa CRC ne, kapvana heri kashari. Bangari kazo pvanu, nango tsodioni undru ati babuwe, marhaba, no marhaba. Kapvana heri kashari. Wa sharrihi wa khairihi. Voilà. Ngo djazo ka omtsanga ulo Singani, le dele djala bola siya. Hakika, ila kheri. Voilà. Marhaba. Asante.